Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog nrog rau tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv The Hmong Asian Story kuj yog muaj lub sij hawm uas rov qab los npaj tau zaj dab neeg Lis Nyiaj Tub, ntu no kuj yog ntu ob, thiab yuav muab coj los tham rau peb sawv daws mloog ua si ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Yog li nyob rau ntu no kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog, kuj muaj ntau lub ntsiab lus uas kuv muab coj los sib txuas tham rau peb mloog ua ke. Txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov nej sawv daws tsoom mloog ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li peb sib cog mus mloog xws li nram qab no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, muaj ib lub me nyuam zos Hmoob tsuas muaj zaj thaj tsam li ntawm 14 mus rau 15 yim neeg ntawd xwb. Ua cas muaj ib tag kis thaum sawv ntxov tseem hnov neeg qw ntsho tsuam pem hauv zos khiav ntsuag qees tuaj rau nram nruab nrab zos nram no, thiab ua cas cov neeg nram nruab nrab zos nram no tawm mus saib, pom muaj ib pab neeg thiab ib co txiv nees coob heev txog li ntawm 10 tawm leej dhia vij vooj puag pem hauv zos taug txoj kev pem tuaj. Thaum tuaj txog ntua rau nram plawv zos no lawm, lawv mam ua zoo saib ua cas yog ib pab Suav nqa ib leeg rab ntaj, muaj tej tug nqa ib leeg rab taus. Yog li ntawd thaum pab Suav no tau tuaj txog rau lub tiaj nyob rau nram plawv zos nram no, lawv tau tuaj nres nram no thiab hais rau cov neeg nyob hauv lub zos no hais tias, nej tus tswv zos nyob qhov twg? Mus hu kom nws tuaj ntsib peb tam sim no, vim rau qhov peb muaj lus yuav hais rau nws thiab muaj lus yuav nrog nws tham. Thaum no kuj ua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos no lawv tau ntshai. Yog li ntawd lawv thiaj tau tso ob tug hluas kom mus caum tus tswv zos tuaj. Hais txog tus tswv zos nyob rau lub zos no, nws muaj lub npe hu ua Txiaj Npis. Nws kuj yog ib tug uas txawj txuj ci tes taw dog dig thiab. Vim rau qhov peb haiv neeg Hmoob nyob rau lub sij hawm ntawd yuav xaiv ib tug coj los ua tus coj los yog tus kav lub zos, mas lawv yuav tsum xaiv ib tug neeg kom muaj txuj ci tes taw zoo. Vim rau qhov tias peb haiv Hmoob lub sij hawm ntawd lawv yeej cia tus neeg uas muaj peev xwm tshaj plaws nyob rau lub zos hauv los ua tus coj. Vim rau qhov tej thaum muaj neeg phem tuaj los yog hais tias muaj dab tsi, thaum lawv tuaj txog lawm lawv yuav tsum noog tus tswv zos ua ntej tshaj plaws. Yog li ntawd lawv thiaj xaiv kom tau tus neeg muaj peev xwm coj los ua tus kav lub zej lub zos ntawd. Yog li tsis ntev ib pliag tom qab ntawd xwb, ob tug hluas no txawm mus caum tau tus tswv zos Txiaj Npis no tuaj txog. Thaum nws tuaj txog nws thiaj tau tuaj nrog pab Suav no tham thiab hais rau cov Suav no hais tias, Au cov kwv tij, hnub no yog ua li cas nej lam tuaj txog peb tej zej tej zos no? Yog muaj dab tsi, kuv yog tus tswv zos nyob rau lub zos no, nej muaj dab tsi hais rau kuv los yeej tsis ua li cas. Nyob rau thaum no tus coj ntawm pab Suav ntawd thiaj tau hais rau tus tswv zos Txiaj Npis no hais tias, Luag tsoom hlob kom hnub no peb tuaj sau se nyob rau nej lub zej lub zos ntawm no. Yog hais tias tej niam txiv pej xeem leej twg muaj nyiaj ces them nyiaj, tsis muaj nyiaj ces them tej tsiaj tej txhu. Yog hais tias ho tsis muaj tsiaj txhu ces yuav tau muab poj niam me nyuam coj mus ua dag ua zog coj los them. Yog hais tias leej twg tseem tawv nyom txoj cai no thiab, kom muab tua pov tseg tsis pub seem ib tug li. Thaum no tus tswv zos Txiaj Npis thiaj tau teb rov qab rau pab Suav no hais tias, Au cov kwv tij, peb lub zej lub zos no ib txwm peb tsis tau them se los dua li. Yog vim li cas hnub no nej ho lam tuaj hais tias nej sau se ntawm peb lub zej lub zos no? Tsis tas li ntawd, peb cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zej lub zos no los lawv txom nyem heev, ntshe yuav tsis muaj nyiaj them rau nej. Yog li nej rov qab mus lawm, nej tsis txhob tuaj. Txawm nej tuaj los peb yeej tsis muaj nyiaj them rau nej, vim rau qhov peb ib txwm tsis tau them se los dua ces ntshe peb yuav tsis them rau nej. Yog li ntawd kuj txawm ua rau tus coj ntawm pab Suav no npau taws vog thiab hais ntxiv rau tus coj hauv lub zej lub zos uas yog Txiaj Npis no hais tias, Yog hais tias hnub no nej cov neeg nyob hauv lub zej lub zos no tseem tsis kam them se rau peb thiab, nej lub zej lub zos no yuav tsum muaj neeg tuag xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum no tus coj thiaj li tau txib kiag ob tug tub rog Suav nqis plhuav saum nees los thiab ncaj nraim mus txhom kiag tau ob tug me nyuam yaus los. Thaum muab txhom los txog ntawd kuj tau muab ob tug me nyuam no coj los hlais caj dab kiag rau cov neeg ntawd saib, ua rau ntshav liab vog ntawm tej ntawd, kuj txawm ua rau ob tug me nyuam no tuam tuam thiab tau tag sim neej lawm. Yog li ntawd tus coj ntawm pab Suav ntawd thiaj tau hais ntxiv rau cov niam txiv zej tsoom nyob rau zej zos no hais tias, yog nej leej twg tseem tsis kam them nyiaj thiab tseem tawv nyom txoj cai thiab yuav raug tua pov tseg zoo ib yam li ob tug ntawm no. Thaum no kuj txawm ua rau tus tswv zos Txiaj Npis no nws chim siab thiab npau taws heev. Nws thiaj li tau xav hais tias yog hais tias kuv tseem tsis nqis tes pab kuv cov neeg cov niam txiv pej xeem nyob rau kuv lub zej lub zos no thiab, ib pliag tom ntej no cov Suav no haj yam yuav muab lawv tua tuag coob tshaj no ntxiv. Thaum no tus tswv zos Txiaj Npis thiaj li tau hais kiag rau pab Suav ntawd tias, cov kwv tij, ua cas hais zoo zoo nej yuav tsis yuav li, nej yuav nyiam kom siv dag siv zog. Nws thiaj li tau thau nws rab ntaj ntawm lub duav siv los thiab hais ntxiv rau pab Suav no hais tias, ua cas nej cov Suav ntawm nej siab phem thiab siab nyoos luaj li. Nej yuav saib peb haiv neeg Hmoob zoo yam li tej tsiaj, nej xav muab tua thaum twg los yeej tau no puas yog? Yog li ntawd hnub no kuv mam li muab nej pab ntawm no log rau thaj chaw ntawm no, thiab yuav tsis cia nej ib tug dim txoj sia rov qab mus txog vaj txog tsev. Kuj txawm ua rau pab Suav no luag zom zaws nrov heev thiab hais ntxiv rau tus tswv zos no hais tias, nyuag ntsej muag Hmoob zoo li koj xwb, koj tseem muaj plhus los hais li koj thiab. Hnub no koj ces txawm yog thawj thawj tug uas yuav tuag nyob rau thaj chaw ntawm no. Thaum no muaj ob tug tub rog Suav thiaj li txawm khiav ceev heev tom tod los thiab rho nkawd rab ntaj, tau muab nkawd rab ntaj tsuav tom tod los. Thaum no tus tswv zos Txiaj Npis no nws thiaj rau rho nws rab ntaj coj los mus thaiv, ua rau nws thaub ncho ib ruam tom qab. Thaum no nws thiaj cheem kiag nws tus kheej nres tus kiag, nws thiaj li tau nrog ob tug tub rog Suav no sib ntaus sib tua. Thaum no kuj ua rau tsoom niam txiv pej xeem nyob rau lub zej lub zos no lawv ntshai thiab lawv tau txav deb heev. Ces nyob rau thaum ob tug tub rog Suav no thiab tus tswv zos Txiaj Npis no lawv tau sib ntaus sib tua li ntawd ib nyuag pliag ntev loo ntawd, kuj txawm ua rau ob tug tub rog Suav no tsis tuaj yeem yuav tawm tsam yeej tus tswv zos Txiaj Npis no, ua rau tus coj ntawm pab Suav no nws haj yam chim thiab npau taws tshaj qub tuaj. Nws thiaj li tau txij kiag plaub tug tub rog nqis plhuav nees thiab vij vog tus tswv zos Txiaj Npis no, thiab tau hais rau pab tub rog no hais tias, nej kav tsij ntes kom tau nyuag ntsej muag Hmoob laus ntawm koj. Thaum ntes tau lawm peb mam li muab nws rau txim. Yog li pab tub rog Suav no thiaj li tau rho lawv cov ntaj los. Thaum no tus tswv zos Txiaj Npis no thiaj tau hais rau pab tub rog Suav no hais tias, cia kuv mam li muab nej plaub tug ntawm koj log rau thaj chaw ntawm no nrog ob tug tib neeg ntawd. Vim rau qhov hais tias cov neeg phem zoo li nej ntawm koj txawm cia nyob los yeej tsis muaj nuj nqis lawm. Nyob rau thaum no cov tub rog Suav ntawd thiaj tau nqis tes nrog tus tswv zos Txiaj Npis no sib ntaus sib tua li ntawm peb plaub nas this ntawd. Kuj txawm ua rau tus tswv zos Txiaj Npis no nws rab ntaj poob nthav, vim rau qhov cov tub rog Suav ntawd coob dhau lawm, nws tsis tuaj yeem tawm tsam yeej. Thaum no muaj ib tug thiaj li muab nws rab ntaj coj los twb kiag rau ntawm tus tswv zos Txiaj Npis no lub caj dab, thiab hais rau nws tias, koj heev kawg nkaus yom, tab sis tam sim no saib seb koj yuav ua li tau li cas ntxiv. Thaum pab Suav no tau muab tus tswv zos Txiaj Npis no ntes tau, tus coj ntawm pab Suav no thiaj tau nqis plhuav saum nees los, thiab los txog tseem rho ib ncaws taw ua rau tus tswv zos Txiaj Npis no zaum ntua thiab ntuav ntshav dhev, sawv tsis tau li lawm. Yog li ntawd pab Suav no thiaj tau npaj siab hais tias yuav muab tus tswv zos Txiaj Npis no coj mus khi rau nees dua. Yog hais tias yuav muab hais txog qhov khi rau nees dua no mas, vim yog hais tias lawv muab plaub txoj hlua coj los khi tus tib neeg no plaub txhais tes taw, thiab mam li muab cov qab hlua coj mus khi rau plaub tug txiv nees. Thaum no lawv mam li muab cov nees no lawv kom nyias khiav nyias, ces cov nees no yuav muab tus tib neeg no chua ua rau ntuag ua ob peb yam no na. Ces nyob rau lub sij hawm uas thaum peb plaub tug tub rog Suav no tseem tab tom muab tus tswv zos Txiaj Npis no plaub txhais tes taw khi uas yog yuav muab coj mus rau nees dua ntawd. Pab Suav no txawm tsis nco qab ceev faj, muaj ob tug tub rog Suav tseem tab tom sawv tsees uas yog yuav muab txoj qab hlua no coj mus khi rau ntawm ob tug txiv nees ob sab ko taw. Tos nco xwb ua cas ob tug tub rog Suav no ntog vij vooj thiab zaum ntua ntshav ncauj ntshav ntswg ntws si, xyab luas rau hauv av ua nruj nriaj thiab tuag lawm. Pab Suav no poob siab nthav thiab nws thiaj tau hais kiag hais tias, koj tus ntawm koj yog leej twg, muaj peev xwm diam koj sim tawm kiag los ntawm no soj. Ua li cas txawm pom ib tug tub hluas Hmoob muaj hnub nyoog zaj thaj tsam li ntawm 20 tawm lub xyoo, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob qub tsawv thiab ntoo ib lub kaus mom dub uas yog muab cov ntaub dub coj los xaws ua ib lub kaus mom loj heev, luaj nkaus li lub vab tshaus. Tus tub hluas no maj mam tawm ntawm Hmoob ib lub qab tsib taug los thiab hais rau pab Suav no hais tias, cov phooj ywg, muaj dab tsi ua cas nej yuav ua kub ua ntaiv ua luaj li? Cas nej tsis ua siab txias txias, muaj dab tsi mam li ua zoo hais. Thaum no ua rau tus thawj ntawm pab Suav no npau taws thiab chim siab heev, nws thiaj tau txij kiag li ntawm plaub tsib leeg tub rog ntawd dhia mus vij vog thiab rho ntaj rho tau zom zaws, thiab hais ntxiv hais tias, nej kav tsij ntes kom tau nyuag ntsej muag Hmoob ntawm koj, ua cas li muaj plhus luaj, ntshe yog nws xav tuag no ntsej muag laus no lawm pob. Txawm pom tus tub hluas ntawd maj mam thau nws rab ntaj hauv lub hnab los thiab hais rau pab tub rog Suav ntawd hais tias, yog nej cov ntawd nej leej twg tsis xav tuag, kav tsij khiav mus tam sim no, tsam ib pliag tom ntej no kuv pauv siab lawm nej txhua tus yuav tuag tag nrho. Kuj ua rau cov tub rog Suav no luag zom zaws thiab hais rau tus tub hluas ntawd hais tias, qhov ntawm koj txhob rawm maj hais, cia ib pliag yog muaj dab tsi mam li tham. Muaj li ntawm tsib rau leej tub rog Suav ntawd thiaj tau thooj txhij muab lawv cov ntaj txiav kiag los mus. Thaum no pom tus tub hluas ntawd nws xuas nws rab ntaj coj los thaiv kiag thiab nws kiv ib khaub ncig, ua cas txawm pom muaj ob tug tub rog Suav caj dab tu nrho thiab tuag xya luas rau ntawd ntshav ntws si xwb. Nyob rau thaum no tshuav li ntawm peb plaub leeg uas tseem sawv sib ntsia nyob rau qhov ntawd, lawv tsuas saib saib mus rau tom ob lub cev tuag thiab xav hais tias ua cas tus tib neeg no yuav txawv ua luaj li. Yog thaum zoo li no lawm thiaj txawm ua rau cov tub rog Suav ntawd nres zog thiab tsis kam txav mus ti lawm. Yog li tus coj ntawm pab Suav no thiaj tau noog tus hluas ntawd hais tias, koj yog leej twg, ua cas koj kuj muaj txuj ci zoo kawg nkaus thiab yom? Thaum no tus hluas ntawd thiaj li tau teb rau tus thawj coj ntawm cov Suav ntawd hais tias, kuv lub npe hu ua Lis Nyiaj Tub. Thaum tus coj ntawm pab Suav ntawd tau hnov li ntawd kuj ua rau nws poob siab nthav thiab nws tau noog ntxiv hais tias, yog li ntawd koj puas yog Lis Txhiaj Kuam tus tub? Thaum no Lis Nyiaj Tub thiaj txawm tau teb rov qab rau nws hais tias, kuv yog Lis Txhiaj Kuam tus tub. Hnub no kuv yuav tsis tseg nej cov ntawm no ib tug dim txoj sia rov qab mus, vim rau qhov pov tab kuv muab lub hwv tsam rau nej lawm tab sis nej tsis kam muaj leej twg khiav li. Nyob rau tsam no nej txhua tus ntawm no yuav tsum tuag xwb mas thiaj li tag. Yog li ntawd tus coj ntawm pab Suav ntawd thiaj tau luag ib suab nrov heev thiab hais rau Lis Nyiaj Tub hais tias, twb hnov hais tias koj txiv raug lawv ntes tau thiab muab tua pov tseg lawm, puas yog? Yog hais tias koj txiv twb raug tua pov tseg thiab tag sim neej lawm, nyob rau ntawm nej haiv neeg Hmoob yuav tsis muaj ib tug uas txaus ntshai ntxiv lawm. Tus thawj coj Suav ntawd thiaj tau hais ntxiv hais tias, kuv lub npe hu ua Mos Tsis Toos. Nyob rau yav tag los kuv kuj tau kom txuj nrog koj txiv lawm, tab sis vim rau qhov koj txiv yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab txuj ci tes taw zoo heev, yog li ntawd kuv thiaj tau swb rau nws lawm. Tab sis mas xav tsis txog hais tias thaum kawg koj txiv yuav los xaus zoo li ntawd. Yog li ntawd hnub no cia kuv mam li xa koj mus cuag koj txiv. Thiab nyob rau lub sij hawm no pab Suav no tseem tshuav coob txog li ntawm 10 leej, vim rau qhov muaj li ntawm tsib rau leej ntawd raug tua tuag tag lawm. Tus coj thiaj li tau hais rau cov tub rog Suav no hais tias kom pab tub rog Suav no yuav tsum sib koom ntes kom tau Lis Nyiaj Tub xwb xwb li. Thaum no cov tub rog Suav li ntawm xya yim leej ntawd thiaj li rov qab vij voj thiab tawm tsam nrog Lis Nyiaj Tub ib zaug ntxiv. Nyob rau thaum Lis Nyiaj Tub nws tau tawm tsam nrog pab tub rog Suav ntawm no li ntawm ib pliag ntshis ntawd nws tau rho nws rab ntaj txiav cov tub rog Suav no ua rau lawv tuag coob txog ntawm tsib rau leej ntawd. Tsuas tshuav li ntawm ob mus rau peb leej xwb. Nyob rau thaum no cov tub rog Suav thiaj tias seem ntawd, lawv tsis kam txav los ze, vim rau qhov lawv paub hais tias yog tias lawv tseem mus ntxiv thiab tej zaum lawv yuav tuag. Nyob rau lub sij hawm no tus coj ntawm pab Suav no thiaj tau hais rau pab tub rog no hais tias kom lawv thim tso, cia tus thawj tub rog no mam li nqis tes. Yog li ntawd muaj li ntawm ob peb leeg tub rog Suav ntawd thiaj li tau txav mus nyob kiag rau qhov deb zog tom ntej, npaj tos saib seb Lis Nyiaj Tub thiab Mom Tsis Toom nkawd yuav sib tawm tsam thiab kom txuj mus zoo li cas. Txawm pom Mom Tsis Toom maj mam rhais ruam thiab thau nws rab ntaj hauv lub hnab ntaj los. Nyob rau lub sij hawm no Lis Nyiaj Tub los kuj tuav rawv nws rab ntaj nyob rau ntawm nws ib sab, sawv li ntawm plaub tsib dag deb tom ntej no tos thiab. Pom Mom Tsis Toom rhais ruam los txog ze zog li ntawm peb plaub dag ntawd, nws thiaj tau dhia ib plhaw siab heev thiab muab rab ntaj tsuav los mus. Yog li ntawd Lis Nyiaj Tub nws thiaj tau rho nws rab ntaj coj los thaiv, ua rau nkawd ob leeg thim kiag li ntawm ib ob ruam ntawd, ua rau Lis Nyiaj Tub nres zog thiab nws mam li muab nws rab ntaj txiav kiag rov qab tom no tuaj mus. Lub sij hawm no Lis Nyiaj Tub thiab Mom Tsis Toom nkawd kuj tau sib tawm tsam ntev li ntawm 5 mus rau 6 nas this. Thaum no nkawd tseem tau muab nkawd ob rab ntaj coj los mus sib txiav ua rau nkawd ob leeg thim loo poob deb li ntawm plaub tsib dag deb ntawd. Thaum no Lis Nyiaj Tub nws thiaj li tau rho nws lub nrig lawj xeeb coj los mus ntaus. Tab sis vim rau qhov Mom Tsis Toom nws pom thiab nws tau xuas nws rab ntaj txiav xav ua tawg nrov poog ncho pa lug, Lis Nyiaj Tub thiaj li sawv tsees thiab dhia tom no mus, dhia ib plhaw siab heev tom no mus thiab xuas nws rab ntaj tsuav saum no mus, thiaj ua rau Mom Tsis Toom ntog kiag rau hauv av thiab nws swb kiag li ntawm ib dag deb tom qab. Thaum no Mom Tsis Toom twb sawv tsis tau tau, Lis Nyiaj Tub twb khiav tom no mus thiab xuas nws rab ntaj hlais, ua rau Mom Tsis Toom nws hnov chwv rhuav ntawm nws ib sab dhau plaws sab tod lawm xwb. Ua cas txawm hnov sov so ntawm nws lub caj dab, nws thiaj li tau muab nws sab tes coj mus so kiag ua cas thaum no ntshav ntws si. Mom Tsis Toom mam li tig los saib ua cas Lis Nyiaj Tub nyob tsis deb ntawm Mom Tsis Toom li ntawm ib dag ntawd thiab pom Lis Nyiaj Tub tus hniav ntaj los ntshav liab vog xwb. Ib pliag zoj ntawd xwb txawm ua rau Mom Tsis Toom lub cev vau nrov voog rau hauv av thiab tuag xyab luas, ua rau peb plaub tug tub rog Suav uas nyob tsis deb ntawd saib Lis Nyiaj Tub thiab Mom Tsis Toom nkawd sib tawm tsam ntawd, lawv ntshai thiab poob siab tag. Thaum no lawv thiaj li khiav mus nce kiag lawv cov txiv nees thiab caij nees dhia vij voog khiav rov qab lawm. Ua li cas mam li pom Lis Nyiaj Tub maj mam los mus tsa Txiaj Npis thiab hais rau Txiaj Npis tias, Tij laug, yog vim li cas ho muaj tej xwm txheej zoo li no tshwm sim rau nej lub zej lub zos? Thaum no Txiaj Npis thiaj tau piav ib puas tsav yam qhia rau Lis Nyiaj Tub mloog tag. Lis Nyiaj Tub thiaj tau hais rau Txiaj Npis tias, Yog tias tej teeb meem zoo li koj hais no xwb, tej zaum zaum no yuav ua rau lawv ntshai thiab lawv yuav tsis muaj cuab kav tuaj thab nej ntxiv lawm. Yog li ntawd Txiaj Npis thiaj tau noog hais tias, Tus kwv, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj, zoo li koj tsis yog cov neeg nyob ib cheeb tsam ze ntawm peb no sub? Lis Nyiaj Tub thiaj txawm teb rau Txiaj Npis hais tias, Kuv hu ua Lis Nyiaj Tub, kuv yog neeg nyob kev deb tuaj, vim rau qhov cov Suav no lawv tau tuaj muab peb caum tua. Yog li ntawd peb thiaj tau khiav, tab sis mas cov Suav no tseem caum qab tuaj thiab. Lawv tau muab kuv txiv ntes coj los mus khi cia, yog li ntawd kuv thiaj li raws qab tuaj mus pab kuv txiv. Tab sis vim yog kuv tuaj qeeb lawm, thaum kuv mus txog kuv txiv twb sab heev. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv pab tau kuv txiv ntawd los wb khiav los txog ib tog kev xwb ces kuv txiv tau tag sim neej lawm, yog li ntawd thiaj tsuas tshuav kuv ib leeg los txog qhov no lawm xwb. Txiaj Npis thiaj li tau hais rau Lis Nyiaj Tub ntxiv hais tias, Tus kwv, ua tsaug rau koj txoj kev pab peb lub zej lub zos zaum no. Peb sawv daws yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig mus ib txhis. Kuv lub npe hu ua Txiaj Npis, kuv yog ib tug coj nyob rau hauv lub zej lub zos hauv no. Tos puas tab kuv niam xav hais tias koj muaj txuj ci tes taw zoo ua luaj vim rau qhov koj yog Lis Txiaj Kuam tus tub ne yog. Hais txog koj txiv lub koob lub npe, peb sawv daws yeej paub zoo, thiab koj txiv kuv yeej tau pom tau nrog koj txiv tham lawm. Koj txiv yeej yog peb Hmoob ib tug cawm seej, tab sis kuv kuj xav tsis txog hais tias ib tug neeg muaj txuj ci zoo yam li koj txiv yuav los xaus zoo li ntawd xwb thiab. Cia li nyob rau thaum ntawd kuj ua rau ib tsoom niam txiv pej xeem nyob rau lub zej lub zos no kuj zoo siab kawg nkaus txog Lis Nyiaj Tub txoj kev pab lawv lub zej lub zos zaum no. Nyob rau hnub no Txiaj Npis thiaj li tau coj Lis Nyiaj Tub rov qab los rau nram nws lub vaj lub tsev. Hmo no Lis Nyiaj Tub thiaj li tau los so nyob rau lawv lub zej lub zos hauv no. Li ntawm ib hmo ntawd tag kis sawv ntxov nws txawm npaj thiab sawv kev yuav tawm hauv lub zos no txuas mus ntxiv. Thaum no kuj txawm pom Txiaj Npis ntim tau ib pob su rau Lis Nyiaj Tub thiab hais ntxiv rau Lis Nyiaj Tub hais tias, Tus kwv, Lis Nyiaj Tub ua tsaug rau koj txoj kev pab peb lub zej lub zos zaum no. Yog hais tias tsis muaj koj xyov peb lub zej lub zos tseem yuav zoo li cas. Lis Nyiaj Tub thiaj li tau teb rau Txiaj Npis tias, Tij laug, kuv tsuas pab li kuv pab tau xwb. Ces Lis Nyiaj Tub txawm pib rhais ruam thiab ncaim ntawm lub zos ntawd los mus lawm. Thaum ib lub sij hawm uas Lis Nyiaj Tub los txog rau ib thaj chaw uas yog ib lub caj qaum roob uas laug deb heev, thiab tuaj sab tim no ntsia mus rau sab tid pom ib lub roob loj kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd qhov ntawd rau pog hauv ub ua ib lub kwj ha tob heev. Thaum no Lis Nyiaj Tub nws tus kheej thiaj li txiav txim siab nqis saum lub roob no mus rau pog hauv lub kwj ha hauv. Nws nqis mus txog hauv lub kwj ha hauv kuj pom muaj ib tug niam dej ntws luaj nkaus li plab hlaub ntshiab si ntawd thiab. Thaum no lub caij nyoog los kuj tav su thiab nws thiaj li tau xav hais tias cia nws noj su rau ntawm tus niam dej no tag tso nws mam li mus ntxiv. Vim rau qhov dhau qhov ntawd tid ces yog muab taw toj nce mus rau puag saum lub roob loj loj thiab siab heev saud lawm xwb. Nyob li thaum nws tau muab pob su ntawd thuav coj los noj kuj pom tau tias Txiaj Npis tau ntim ib tug qaib ua su rau nws thiab. Thaum nws noj su no nws thiaj tau hu tej tim tswv teb chaws tej xeeb teb xeeb chaw los nrog nws noj. Noj su tag nws tau so ib pliag me ntsis ntawd ces nws txawm sawv kev thiab pib muab taw toj uas yog nce mus rau puag saum lub roob. Nyob rau thaum Lis Nyiaj Tub twb nce nto lub roob loj no thiab nws twb ntxeev kiag uas yog yuav rov qab los mus rau sab tom lub zos Hmoob no lawm. Thaum no ua cas txawm pom muaj ob tug tib neeg dhia kiag pem qaum kev los mus tav kiag nws hauv ntej, ua rau Lis Nyiaj Tub ceeb kiag thiab nres nkaus ntawd. Nws thiaj tau hais rau ob tug tib neeg no hais tias, Au, ob tug kwv tij, ua li cas neb lam los thaiv kuv kev li no? Thov neb zam kev, kuv yuav maj mus vim rau qhov hais tias lub caij nyoog los li lawm, tsam ib ntsis tsaus ntuj kuv mus tsis txog tim Hmoob zos. Nws nyuam qhuav hais ob lo lus ntawd xaus nkaus xwb ua cas hnov nrov rhuav tom qab, nws tig loo mus saib muaj ob tug tub hluas tuav ib leeg ib rab ntaj nyob tom qab thiab. Txawm muaj ib tug hais kiag rau Lis Nyiaj Tub hais tias, Phooj ywg, yog tias koj tsis xav tuag ces muab koj cov nyiaj los rau peb thiab tso koj lub hnab rau ntawm no. Yog hais tias tsis li ntawd ces koj yuav tsis muaj txoj sia dim ntawm thaj chaw no mus. Lis Nyiaj Tub thiaj li txawm tau hais rau pab neeg no hais tias, Au, pab kwv tij, yog vim li cas nej ho ua li no? Kuv xav mas nej rov qab mus ua neeg zoo, nej txhob ua neeg phem li no ntxiv lawm. Yog hais tias nej pheej ua neeg phem li no xwb, luag tej zej zog yuav saib tsis taus nej. Thiab ib qho ntxiv los hnub no kuv tsis muaj nyiaj, tej zaum kuv yuav tsis muaj dab tsi muab rau nej, ces thov nej zam kev kuv yuav mus. Muaj ib tug txawm teb ntua hais tias, Koj tus nyuag ntsej muag ntawm koj, koj yog leej twg? Ua cas koj tseem muaj plhus los mus ntuas peb thiab? Yog hais tias hnub no koj tsis muab koj cov nyiaj rau peb, tsis txhob vam hais tias koj yuav tau tawm ntawm thaj chaw no mus. Muaj ib tug hluas uas sawv rau tom hauv ntej tod thiaj txawm tau hais kiag rau peb tug uas sawv nyob rau ntawm ntawd hais tias, Tsis tas yog hais dab tsi ntau ntau, kav tsij muab nws tua kiag xwb, muab hlais caj dab pov kiag nram qab ke ces hauj lwm tiav xwb mas. Ua cas txawm pom tus hluas ntawd pib rhais ruam thiab tsa nws rab ntaj uas yog yuav khiav los muab Lis Nyiaj Tub tua. Ua cas nyuam qhuav pom nws rhais kiag li ntawm ob peb ruam xwb ua cas nws thaub ncho li ntawm ob dag tom qab zaum ntua ntshav ncauj ntshav ntswg si lawm. Thaum no ua rau peb tug uas nyob ib sab ntawd poob siab nthav thiab lawv twb tsis nco faj. Lawv mam li tig los ua zoo saib ua cas tus hluas ntawd twb xyab luas hauv av thiab sawv tsis tau li lawm. Vim rau qhov Lis Nyiaj Tub nws rho nws lub nrig lawj xeeb ntaus tib teb xam ua tus hluas ntawd hauv siab tawg tag nrho. Nyob rau lub sij hawm thaum no thiaj txawm ua rau peb tug uas tseem sawv nyob rau ntawm ib sab ntawd, lawv tau xoom xaim thiab lawv ntshai poob siab nthav, xav hais tias ua cas tus tub hluas no yuav muaj txuj ci tes taw zoo luaj li. Yog li ntawd peb tug neeg no thiaj tau dhia los vij vog thiab koom muab lawv cov ntaj cov riam coj los tua nrog Lis Nyiaj Tub Thaum no Lis Nyiaj Tub thiaj li tau muab nws pob khoom cuam kiag tseg tom ntej, thau kiag nws rab ntaj los kiv li ntawm ob peb khaub ncig xwb, ua rau pab neeg no ntog vij voog thiab tes taw tu tas sawv tsis tau li lawm. Vim rau qhov Lis Nyiaj Tub twb rho nws rab ntaj los mus txiav ua rau ob tug ces tes tu tag, ho muaj ib tug ces sab ko taw tu nrho, nti luj luam hauv av sawv tsis taus li. Lis Nyiaj Tub thiaj li tau hais ntxiv rau pab neeg no hais tias, txij hnub no lawm tod nej yuav tsum xyaum ua neeg zoo. Yog hais tias nej tseem tsis ua neeg zoo thiab, lwm hnub tom ntej no kuv ntsib nej tseem rov qab ua ib zaug ntxiv li no, kuv yuav tsis tseg nej ib tug muaj txoj sia nyob li. Lis Nyiaj Tub thiaj li tau khaws kiag nws pob khoom thiab hla thaj chaw ntawd los mus lawm. Thaum Lis Nyiaj Tub nyuam qhuav los ntxeev kiag lub roob ntawd rau sab nraum no xwb, nws kuj pom muaj ib lub zos Hmoob nyob tsis deb tid. Nws thiaj tau xav lawm hais tias tej zaum pab neeg phem no yuav tsum yog nyob rau tim lub zos tid tuaj. Nws thiaj li tau txiav txim siab nqis lub kwj ha ntawd los mus thiab taug txoj kev ntawd hla los mus rau tim lub zos Hmoob tid. Thaum nws los txog ze rau ntawm lub zos Hmoob no, pom tau tias ua cas lub zos Hmoob no yog ib lub txawv kawg nkaus li. Vim rau qhov tej neeg zej zog nyob rau no poj niam me nyuam pom ib tug neeg tshiab los yog tus neeg txawv ntsej muag tuaj txog xwb mas lawv khiav nkag hauv tsev tag thiab muab qhov rooj kaw zoo zoo cia xwb. Nyob rau ntawm Lis Nyiaj Tub nws kuj xav tau tias hmo no nws yuav thov chaw so pw nyob rau lawv lub zos no ib hmos vim rau qhov lub caij nyoog los lig thiab. Tab sis yeej tsis muaj leej twg kam tsev nws so vim rau qhov tib co qhov rooj kaw nti tsis muaj leej twg qhib qhov rooj li. Yog li ntawd Lis Nyiaj Tub thiaj li tau nrhiav mus txog puag tom ntug zos ua cas muaj ib lub nyuam tsev me me ib tug niam tais laus laus, nws nyob rau hauv, nws thiaj qhib qhov rooj. Thaum no Lis Nyiaj Tub thiaj li tau mus thov tus niam tais no hais tias nws puas kam nws lub tsev rau Lis Nyiaj Tub so ib hmos. Nws kuj tau teb rau Lis Nyiaj Tub tias, tau kawg los mas me tub, nyob vaj tsev me me ces ntshe koj tsis xav nyob xwb. Lis Nyiaj Tub thiaj txawm tau teb ntxiv rau nws tias, zoo kawg lawm uas koj kam qiv koj lub tsev rau kuv so. Nyob rau lub sij hawm ntawd Lis Nyiaj Tub nws tus kheej thiaj tau noog ntxiv hais tias, yog vim li cas nej lub teb chaws no yuav mus txawv ua luaj li? Tej neeg zej zog saib zoo yam li lawv pom ib tug tib neeg tshiab los ib tug neeg txawv ntsej muag tuaj xwb mas lawv ntshai heev. Lawv muab tej qhov rooj tej kaw zoo cia thiab tsis kam muaj poj niam me nyuam tawm nyob rau zoov li. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau thaum kuv los txog tim ib tog kev ua cas kuj muaj ib pab neeg phem, lawv kuj tau muab kuv tos kev ua phem rau kuv puag tid, tab sis vim rau qhov lawv tsis tuaj yeem ua li cas rau kuv tau. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab cov neeg phem no tua raug mob thiab tes taw tu tag rau puag tim kev tid xwb. Yog hais tias yog cov neeg nyob rau nej lub zos no ces koj yuav tau mus qhia kom lawv tej txheeb ze pab mus saib seb lawv zoo li cas lawm. Nyob rau thaum Lis Nyiaj Tub noog li no tag, tus niam tais pog laus no thiaj li tau teb rov qab rau Lis Nyiaj Tub hais tias, twb yog nyob rau peb lub zej lub zos no muaj ib pab neeg phem li ntawm plaub tsib leeg ntawd. Nyob li ntawm peb plaub hnub twg mas lawv yuav tsum tuaj ua phem ib zaug rau peb cov neeg nyob hauv lub zej lub zos no. Thiab thaum twg lawv tuaj lawm mas lawv yuav tuaj huab noj huab haus, huab nyiaj huab txiaj. Yog hais tias tej niam txiv pej xeem nyob rau hauv no leej twg tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces lawv yuav txhom lawv tej qaib tej npua coj mus tua noj tag. Yeej vim yog li ntawd es thiaj li ua rau ib tsoom Hmoob nyob rau peb lub zej lub zos no lawv thiaj ntshai tag npaum li no. Lis Nyiaj Tub thiaj li tau hais ntxiv rau tus niam tais pog laus no hais tias, yog hais tias hais txog qhov koj xwb, puas yog plaub tug tub hluas uas hnav cov khaub ncaws dub thiab npog ntsej muag? Yog li ntawd tus niam tais no thiaj tau teb rau Lis Nyiaj Tub hais tias yog kawg, plaub tug ntawd yog plaub tug neeg phem uas niaj zaus tuaj ua phem rau peb lub zej lub zos no thiab tau tuaj huab noj huab haus nyob rau hauv no, thiaj ua rau cov niam txiv pej xeem hauv no lawv ntshai heev. Lis Nyiaj Tub thiaj li tau qhia rau tus niam tais no hais tias, yog hais tias hais txog qhov teeb meem ntawm koj xwb ces ua siab loj, vim rau qhov plaub tug neeg phem no twb raug kuv muab lawv rhuav tshem tag lawm. Txij li no mus lawv yuav ua tsis tau phem rau nej lub zej lub zos no ntxiv. Koj yeej meem mus qhia qhov teeb meem no rau cov neeg nyob rau nej lub zej lub zos no hais tias mus qhov twg los ua siab loj. Tus niam tais pog laus no thiaj li txawm hais rau Lis Nyiaj Tub hais tias, me tub, ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem muab cov neeg phem no rhuav tshem, yuav ua rau cov neeg nyob rau peb lub zej lub zos no lawv dim ib txoj kev ntshai. Yog li nyob rau hmo no Lis Nyiaj Tub thiaj li tau los so nyob rau tus niam tais no lub tsev. Nws thiaj li txawm npaj hmo rau Lis Nyiaj Tub nkawd noj tag. Lis Nyiaj Tub twb pw ib hmos tag kis kaj ntug, nws txawm npaj nws tus kheej thiab sawv sim yuav hla ntawm lub zos ntawd los mus. Yog li ntawd hais txog Lis Nyiaj Tub ntu ob, kuv The Hmong Asian Story yuav muab hais los tso tseg thiab xaus li no xwb. Peb mam li sib cog mloog nyob rau ntu peb tom ntej kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus, uas yog ntu uas Lis Nyiaj Tub yuav tawm tsam nrog ob tug tub rog Suav uas muaj peev xwm thiab tshaj lij heev, uas yog haiv neeg Suav tau tso tuaj nrhiav thiab caum tua Lis Nyiaj Tub, seb nws ho yuav ntsib txoj kev phom sij mus zoo li cas. Thaum koj tau mloog los txog qhov no lawm, yog hais tias koj nyiam txog kuv txoj kev tham dab neeg los yog hais tias tshawb peb Hmoob li keeb kwm thiab muab coj los tham ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab, thov koj pab nias like thiab nias share los yog hais tias nias subscribe pub rau kuv, kom kuv thiaj muaj lub dag zog mus tshawb nrhiav tej yam zoo li no coj los tham rau peb mloog txuas ntxiv yav tom ntej no. Ho yog hais tias koj tus ho tsis nyiam mus rau seem no los kuj tseem tshuav ntau ntau yam thiab ntau zaj, koj txav mus saib rau lwm zaj los yeej tau. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws, thov kom nej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tom ntej.